Nkosikazi, yazi le nto, eli le nto le indikhumbuza utata. Yazi kukhona imali zakatata ezisazophuma. Ngoku ke ndiyacinga uba ezi mali zakatata sizenza ntoni ngazo, nkosikazi? Hayibo, iimali zatata zantoni ngoku? Kaloku utata wayelijoni, nkosikazi, yeva. Okay. Ngoku ke kuzophuma iimali zakhe, ne? Okay. Ngoku ndiyacinga ukuba ezi mali zakhe ziyi-500 000, sizenza ntoni ngazo, nkosikazi? Hayibo, myeni wam, kaloku sizokwakhaya, sizothenga nje into ezishotayo apha endlini. Enye imali etshiyekileyo senze sakhe noba yindlu. Ingako nje lokuthanda, nkosikazi. Yesi bendisacinga, ndisaphophela ukuba ndizenza ntoni ngale mali, ne? Ngoku ndikuthandela loo nto, nkosikazi, yeva. Okay. Ndiyakuthanda, nkosikazi, yeva. Ndiyakuthanda nawe. Oh, nkosikazi. Mandihambe, ngeke ndiyolungisela la umama intota, ngeke. Okay, uhambe ke wenzele umama itiye, angalambi umama umeva. Okay. Usho, nkosikazi. Yho mama, into yokutya seyilungile. Kulungile, mntanam, ndiyabonga. Ndingasabe ndilambile. Jonga, mntanam, ndiyakuthanda ubona nje. Ndicela uzive usekhaya xa ulapha. Xa ulapha kum ufane nomntanam xa utshate nonyana wam. Ndiyabonga, mama. Konyanzeleke ndihambe ndiyothenga isonka. Umntana sezobuya esikolweni. Wobuya ilambile, esi sonka sikhona sincinci. Kulungile, mntanam, fanuba ulambile namhlanje. Linde, ulinda kugqibela. Yho, nguwe kanti lona, mngani. Mnganam, kunjani namhlanje? Ndiyaphila, mngani. Uhleli kanjani emzini wakho? Yeyi wethu, kumnandi. Enye into ndicinga nje nokwakha. Ukwakha? Umzi wam. Ube mhle ngale ndlela ndicinga ngayo, wethu. Oko wafika emzini wakho usafuna ukwakha umzi wakho nangoku, usemkhulu nje nangoku. Ye wethu, ndifuna kube ngathi kukwapresident wam. President, uzokwakha ngemali uzobuyithatha phi? Kaloku mnganam, iimali zikatata azikaphumi njengoba zelijoni, kuzophuma zona. Yini yoneyo, mnganam? Yho mngani, ndoyika nokuyibiza. Ndoyika ukuyibiza, kukhohlakele kule mihla. Yi-500 000. 500 000? 500 000, andifuni nokuchaza. Mamela ke, mnganam, uba bendinguwe imele wena uvule amehlo kuphela. Oomali, mnganam, isetyenziswe nguwe nendoda yakho kuphela. Wena icebo linye, xa dibana nam kuphela, simsuse umamazala espeyisini. Ndiyabonga ke, qathikazi. Ndizohamba ndifike ndenze njani, mngani? Into esizoyenza inye, sizohamba siye egqirheni elilapha elalini, igama lalo ngufulamfula. Iyeza lali-strong kakhulu, imele mali isetyenziswe nini xa kuphela, mnganam. Kulungile mngani, ndiyalibonga icebo lakho. Mna mandigoduke ndiyocela ukuya ekhaya. Sizodibana ke, mngani, apha endleleni, sitsho sihambe. Yhu, awusakhathalanga myenam. Kaloku usaphumelele, nkosikazi, right? Awusulunga. Yazi ndicinga nto? Ucinga ntoni, nkosikazi? Ndicinga ukuba abantu babone ekhaya, mfondini, kunini ndabagqibela. Oh, sowukhumbile ekhaya kanye nokudala. Yho, wazi apha kaze ndiyakhumbula. uphinde uye ekhaya, nkosikazi. Ewe, yho hayi. Hayi, ungahamba apha uxelele umama, ne? Okay. Uhambe kakuhle, nkosikazi, yeva. Uzobuya nini kodwa? Ndizobuya nje apha emalanga. Okay. Andizuhamba mpela, ndizobuya kwanamhlanje. Okay, kakungxaki, nkosikazi. Uhambe kakuhle, nkosikazi, yeva. Okay. Okay ke, ndiyakuthanda, yeva, nkosikazi. Ndiyakuthanda. Okay, nkosikazi, uhambe kakuhle. Mama, ndiyazi ndicinga uyobabona ekhaya, mama. Hayibo! Kwakunini? Hayi ke kungcono xa ivumile uhambe kakuhle nkosikazi uyeva. Usale kakuhle. Oh nkosikazi. Oh. Hambe kakuhle ne. Okay, bye bye ke nkosikazi. Bye bye. Sokubona xa uzobuya nkosikazi uyeva. Ewe nkosikazi. Yho mngani sowufikile. Ndikhona mnganam. Yho sandilindele apha. Yho kulungile Sihambe singahamba. kudala ndikulindile. Siya ngaphi vele? Siya phaya. Unukwengele ejongweni mzala mzala ngantoni nini ndifuna ukwendela ejongweni mzala mzala ngantoni nini ndifuna ukwendela ejongweni nini mzala mzala ngantoni nini. Yeyi ndinexhala laloo nto mngani. Ingaske kungalunga nyhani. Hayi ke mngani ngovele sikuye uba nexhala nje uvele ukhululeke. Mna ndilibhele kakuhle akho nenye engasiphumelela. Yiyona nto ndiyinqwenelayo eyo mngani. Hayi ke vele sihlale sisethembeni sithule ke nawe Nkosi. Ndifuna ukwendela ethongweni mzala mzala ngantoni ndifuna ukwendela. Ubani lowo? Sithi makhosi singangena? Ngenani ngaphathi bantu bam. Oh. Isihlangu bantu bam. Yho siyaxolisa. Kunjani makhosi? Ubothi camakho mntana. Oh uxolo camagu makhosi. Makhosi. Ndinganceda ntoni bantu bam? Size apha makhosi sizofuna uncedo. Sinto esingayo apha yimali nje kuphela. Umamazala wamnganam lona ngumakoti sifuna abhubhe ukuze imali zingene apha kuye. Ungasinceda nje ngosinika umthi wobana abhubhe angaphili. Makhosi. Makhosi amakhulu. Vumani bo. Vumani bo. Vumani bo. Mthetha nano gatsheni idlovehle khanya busolubanlusi. Uboya benyatho obusungabongasungeki. Vumani bo makhosi. Uthi ntombam ufuna ndikuncede ngeyezo loba ukwazi ubulala umazala wakho ngufor imali. Ewe makhosi kunjani? Makhosi ndithi ke ntombam uzofumana umthi. Ntombam makhosi makhosi amakhulu makhosi amakhulu wena ukhokho wena umsuthu ntango okhokho bethu mkhulu ngicela nincede iyeza lisebenze. Makhosi makhosi vumani bo vumani bo makhosi. Thatha ke ntombam lo mthi lo ntombam. Yabona lo mthi ntombam ndikunika wona xa usebenzisa ntombam ndizawufuna ufake ekudleni okushushu okanye etini ntombam. Ungenzi nangephutha uzawutshintsha wenze ezinye izinto ntombam. Lo mthi unzima kakhulu lo ntombam. Makhosi makhosi makhosi. Enkosi ke makhosi sibonge. Hayi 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 ntombam iyeza libulelwa longasebenzi. Oh siyaxolisa makhosi. Makhosi. Mngani wam masithembe uba kuzolunga konke besukuhambile. Yeyi mngani yiloo nto nam ndiyinqwenelayo. Nam ke ndiyathemba ke mnganam sesobonana ngelo xesha sesebenzisile. Kulungile mngani. Yeyi ndithe mandithele liyeza lamama. Ndifuna umama ade agule gqitha. Ndifuna afe fi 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 fi. Angaboni. Ukuba Nkosikazi. Yho, tata, bendicela uhambe uyotya mfana ukutya sekulungile. Hayi bo, awusabulisi nokubulisa na? Yho, Sokubuza eyona nto ukuhamba tata phambili nkosikazi. sendixhinile. Ndixhinile uba ulambile yiyona Hayi nto bo, nkosikazi kaloku kunini? Khawubulise nkosikazi, hayi bo. Yho, uxolo Nkosi. Oh, right nkosikazi. Ndiyakhula njani? Ndiyaphila. Uhambe njani phaya ekhaya? Hayi, ndihambe kakuhle. Okay, masihambe soja ke ngoku. Yho, hlala phantsi ke myeni. Okay, nkosikazi. Undiqale ngumama lo. Ubambe mama. Yho, ndiyabonga ntombazana. Yho, hayi mna ithi inkosikazi, hayi ndiyibhanqile idrinki ke ithi. Okay, cela ubambe ama ndiyothatha idrinki, gijima neglasi. Ze ndahamba bandla. Aze yamnandi iti. Bekunjani ekhaya namntanam? Nantsi ke mama. Yho, inkosi ke mntanam. Ekhaya? Ewe, ekhaya bayaphila. Oh, hayi bayaphila mama. Awusamboni na uba uvuyile mama? Uncumo analo nje namhlanje iyatsho uba bekumnandi ekhaya. Yho, bekusho bekumnandi nyhani. Yho, hayi, uphilile umkhosi. Uyaphila mama. Ntoni na? Mama. Hayi, ingxaki iti kudala ndiyirhalela. Sozenze into abantu base-TV naba bavele baphunga itiye yodwa ingedasonka. Hayi bo, ndihluthi. Hayi ngeke, andiyiboni le nto yakho. Uthini ungazi kwezi ntsuku? Ndiyadla nje mntanam. Utya kancinci le tiye yodwa ingenasonka, ingenasonka sowuzolala ngayo. Ndihluthi Hayi nje, mama, ndiye ndatya. Wait, ngeke. Hayi ke mama, hayi ngeke. Usuke wenze into yase-TV. Abe-TV bayenza kanje. Benzani? Bheka, ubheka kugethi lo wenzani phana mntanam? Yho, hayi abafuni kwakutya abantu bekhaya. Hayi. Yho, makhulu, makhulu kwenzekani? Ndiyafa mntanam. Makhulu. Yho, nceda biza utata wakho nomama wakho, nceda mntanam. Yho. Tata, makhulu uyafa. Tata, tata, tata. Siyaphi? Ngena. Yho, sawuphilile. Ndiyaphila, unjani mntanam? Bendithi mandizova into yethu ihamba kanjani. Yho, ndikuxelele. Usesibhedlela ngoku. Utsho kanje? Ulele esibhedlela phezulu. Udibekile, ndiyakuthembisa ngazubuya wena, ndilindele ibhokisi kuphela into. Yeyi, ndingavuya uba kunganjalo Uthi wethu. meme emngcwabeni ke nje. Hayi sisi, ndokumema. Ungadibani ke Endinedrinki futhi kaloku. nedrinki. Idrinki yeyakho sisi. Kulungile mntanam, bendizova nje kuphela, kulungile. Ndiyabulela mngani ngecebo lakho. Kwandicela. Undazise nedeyithi yomngcwabo. Kulungile mngani. Kulungile mnganam. Usale uhambe kakuhle. Bye bye. Phantse ndafa. nto singakwenzela yona na apha Yho, ekhaya? mntanam, ungandinceda, ndinganceda ngokudla kuphela ngawo ugqibani ukudla kwam kuqam. Oh, okay, awuthi ndiyoshopha endlini azokuphakela ukutya ne. Nxafu yanelo le ndiphela kwasasibhedlele. Oh, okay, hayi ke ndiyabuya mama ne. Okay ke sana lwam. Nkosikazi, umama uthi le nto zocela umenzele ukutya phaa ulambile umama ne. Okay, Yeva. ndizomenzela. Umama ndizomphinda ngeke ndikwazi ukuba nje ndimyeke nje aphile athathe imali. Hayi suka, asoze ndiyenze loo nto mna. Imali nam ndiyayidinga kaloku. Tyhini, kutheni ngoku uzodlala amakhehlekazi? Hayi, andiyenzi loo nto mna. Makadle ukudla okwafe qha yena. Afe. Funa urhala Hey mama. Uhambe kakuhle nje kodwa. Ndihambe kakuhle mntanam. Yhu, andisakhathalanga oko ndingafanga sana lwam. Hey ndiyavuya mama okuba ubuyile. Yho, besendikurhalela ukudla kwekhapha mntanam. Kwenzeke ntoni ngoku? Yho. Yho, eyi. Ndafa. Yho. Kulo yintoni? Kwenzekani mama? Yintoni na mama? Yho. Kuthi Ndiyafa mntanam, ingathi ibuyile le nto. Mama. Nkosikazi. Nkosikazi zam. Nkosikazi zam. Uyahlaba inaliti uzundiphathe ndiyathuluka. Utata mncinci uyeva? Okay. Yho. Yho sizomthini. Sundithunuka mntanam, ndincede ndiyafa. Yho. Nkosikazi, utata mncinci Uyatshisa. uthena into ezinokusangoma nkosikazi. Funeka siwe sangomeni. Makasiwe sangomeni. Akanosiwa. Akanosiwa sangomeni. Makasiwe sibhedlela. Sangomeni esinane sangomeni. Hayi ngasendiyeka. Ngasendiyeka. Mama masambe. Tyhini. Uyandithunuka. Awu, thumbela bala dududu khanithethe nam khanilungiselele khanikhanyisele. Andithunuka swaphiwa yho. Wena madoda, isihlangu, isihlangu, yana, isihlangu, isihlangu, isihlangu. Akugqirha, ngoku kufuneka wena apha, into ezilapha ziyandibhida apha ekhaya. Ndicela uba uze apha ngoku, tatamncinci, ugibele imoto uze. Ndiyacela, tatamncinci, ngoba into eyenzeka apha yeyinzima, tata, iseyifuna wena. Okay ke, iza ngoku, tatamncinci, ndiyakucela uzoncedisa le nto eyenzeka apha ekhaya, tatamncinci. Enkosi, tata. Ewe ya, uthi uyeza. Ungcono, Amanda, gijima mntanam, gijima. Hele ma, hele hele mama, hele ma, hele hele ma. Hlabelela shaya ingoma wenza yoni. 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 Ehlabelela, hlabelela yesigebengu, ehlabelela, hlabelela. Tatamncinci, masisike, singalibazisisi, singalibazisisi. Molweni, bhuti. Kunjani? He, asiphilanga thina kulo mzi, sixakene nento, Thixo, ngoku. Hayi bo, kwenzekani? Uchaze nyana, uchaze, uchaze, ndiyajwayele. Njengoba mama usisho ukuba mandihambe ndiye kusangoma Thula ne, kaloku, thula. ndiyile kusangoma ne. Xa ndifika umama wabirayithi, xa sendibuye ndiyafika unkosikazi ulele phaa, uyagula. Kodwa ngoku uthi uyaxolisa kumama, andiyazi uba uxolisa ntoni. Ngoku ndifuna uba tata achaze le nto ayixolisa kumama, uba uyenzeni le nto ayixolisayo. Injalo, bhuti. Okay, mfazi womfowethu. Mama, Makoti. mama, ndiyaxolisa, ndayendeka, mama. Uyendwa yintoni, mntana? Ndakubulalayo ngenxa. Intoni? Ndim lo, mama. Hayi, thula mntanam, thula. Hayi bo. Hayi. Thula, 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 sendiphilile ngoku. Thula, xola mntanam. Thina ngoku. Hayi bo, hayi bo, Sophie. Kwenzeka ntoni? Kutheni, kutheni? Sam, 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 sam. Seka mfanam. Oh, ndiyaxolisa, tata. Hayi bo, ugenwe yintoni kanti? Dala mfanam. Ingxaki lo mntu ubulala wena mama. Hayi. Ulubi aluphindiswa ngolubi. Hayi, khapha. Hayi wena, hayi, hayi, hayi. Hlala phansi mfanam, hlala phansi mfanam. Yehlisa umsindo. Fikela mntanam, fikela, fikela. Ayenziwa kwayile nto. Uyabona mfanam? Ya, tata. Hayi, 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 yiba noxolo mfanam. Ube nokuthula, uyeva? Okay, tata. Ewe, thula wena mfanam. Thula. Mamela nyanam, yonke into eyenzekayo masibe noxolo nothando. Ithi ivesi kaYohane chapter 8 verse 11, masingaziphindiseleli ngokwethu, masingasigwebeli ngokwethu. Ndimxolele mnolokazanam, njengangoku ndisamthanda njengakuqala, njengalaa ndlela bendihleli ndimthanda ngayo. Ndiyakuxolela. Hayi, mntanam. thuthuzeleka wena mfanam, thuthuzeleka mfanam. Xola mntanam, xola, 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 xola. Konke kwenzekile. Ndiphilile ngoku, xola. Okay, mama. Kodwa ke, Nam uzophila. ndiyamxolela mfazi wam, nam ndiyamxolela ke umfazi wam, nam ndiyamxolela. Kaloku apha ekhaya mntanam siyakholwa, siphila ngomthandazo. Le nto uzoyenzayo ngoku izawuqophisa. Jongani ke, ndinixelele ke, bantwana bam. Ewe, tata. Cela nibambane ngezandla, ibe nokuthula, ngoba umamakho selexolele. Yabo? Enkosi, tata, ndiyabulela. Umamakho sele emxolele. So Enkosi. nawe ndicela umxolele. Uyeva mfanam? Mna ndisandithatha njengabantwana bam nanangoku, andisekho mntwana ndizamthetha. Ngoku andisalindelanga nto ezodibanisana nengxabano ngoku. Enkosi, tata, ngeke. Mfazi, Yeva. nkosikazi, ndiyaxolela, yeva. Ndiyaxolela. Manje. Into angayenzi lutata mncinci, wavela hlala kanje isinga kungekho into eseliwayo kanje. Hayi, mandihambe ndiyomenzela noba Hayi, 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 ndiyabulela mntanam. Ndiyabulela wena mfazi womfowethu. Noba idrinki, bhuti. Hayi, idrinki ngeke basalunga ngoku. Amanzi. Ndike ndathi qimqim kancinci apha emanzini ampontshwana. Ewe. Oh, hayi. Oh, ngeke ndikwazi ukuzidibanisa zonke ezo nto ezo. Oh, hayi, Kunjalo, kulungile tata. ke, bhuti, ndiyabulela ke, Hayi. kodwa ungadinwa Hayi, xa sifane nkosikazi, hayi, nkosikazi sikucele. womfowethu, hayi, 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 ndiyabulela, ndiyabulela kakhulu. Kaloku nguwe intloko yeli khaya ngoku. Ewe, ewe, ewe. Hayi, nawe makoti, Thula mntanam. ungaphatheki kakubi. Uyeva makoti? Ya, thuthuzeleka nje wena mntanam, ithule nje nihlale ngoxolo. Siyabulela, bhuti, ubukho bakho besoba yini ngaphandle kwakho? Kaloku ayikho enye into, alukho uxolo elingenziwa ndingekho. Kufuneka ndibe khona enzela uba ndixolise, nixolise, nixolelane nje kube mnandi. Kaloku yingakho ndiye ndakucinga ukuba umntu oqala kweli khaya nguwe wena, tata. Ewe. Uyabona? Ewe. Akekho. lapha ekhaya nguwe wena, utata wasishiyela wena. Ewe. Ewe, Nkosi, Hayi ke, ndiyabulela. Enkosi. Ndiyabulela nam. Ndiyabulela nam bantabam. Mama uyaphi? Hayibo mntanam, ndiyahamba mna, andinokwazi ukuba ndihlale kweli khaya. Ndiwuhlaze kakhulu umzi wakokwenu, ngeke ndikwazi ukuhlala nje, ndiyahamba mna. Makhulu, makhulu. Uthi umama ukhathele zizinto zalapha uwaphi? Uyaphi? Uyaphi? Uyaphi?